Kwacha Dr. Chakwera ife tonse olemekezeka mulandire ulemu a Vice President a chipani chathu Mayi Abida Mia, a Secretary General olemekezeka Bambo Chimwendo mulandire ulemu wanu, nduna zonse chifukwa cha nthawi koma nduna yakwanga konkuno ndipatse ulemu wapadera Honorable Moses Kunkuyu mulandire ulemu wanu, koma nduna zonse sikusankha koma chifukwa cha nthawi tiwapatse Honorable Chimwendo nthawi yokwanira kuti alankhule uthenga umene abweretsa. Kwacha moni nonse mwachidule gulu mukuona apa a Secretary General kutanthauza kuti kuno ku chigawo chakumwera tsopano tatsegula zitseko kuti Malawi Congress Party ilowe tsopano mosavuta. Gulu mukuona apa ndi kunokoka, palibe apa amene wachokera ku Thyolo, palibe amene wachokera ku Mulanje, palibe amene wachokera ku Chiradzulo, ndi kunokoka kulunzi konka sichoncho. Makomo onse tatsegula tsopano. Chakwera alipena paliponse tsopano ku chigawo chakumwera, palibe kwina kulikonse kokuti sitikaponda, ndipo ndikupereka notice pano tikubwera ma constituency umo ma constituency committee osagona, kulibe kugona, nthawi yogona yatha. Mfumu anathokoza kuti chakudya chikumafika, anadandaulapo kuti sakuwadziwa kuti amalemba ndi ndani, komanso asimbi nawafunsa amati onse ku chipani sakudziwa kuti amalemba ndi ndani. Ndiye nkhani ya anthu olembayi yofuna kuiunika bwino, chifukwa aliyense olemba amalemba amene akumudziwa. Ndiye ngati kolemba uko kulibe otidziwa ife nangati lemba ngati nkhani yolemba iunikidwe bwino. Abale anga ndikuwuzeni chinthu chimodzi chotsiriza chabe, tili kudandaula ndi njala sikokha kuno ku Malawi koma dziko lina lililonse, dziko lapansi lero, ngakhale ku America mavuto afika chifukwa choti inu amene mawerenga Baibulo Mulungu ananena kuti masiku otsiriza kudzakhala njala yanyo, kudzakhala nkhondo apa ndi apa. Sitikuziona zinkhondo, sitikuziona njala, tikungowapempha Chakwera kuti atithandize, osati kuti angayichotse njala, chifukwa Achakwera sangasinthe zimene Mulungu ananena ndi pakamwa pake. Mulungu anati kudzakhala njala, kukhala njala. Tilimbe mitima, tithandizane, boma likamatithandiza ifenso tizithandizana kuti mavuto athu ache. Mundiberabere kuti nthawi yatha? Awo. Kwacha chisankho chimene chikubwera chaka chammawa odzavota ndi inu, koma kuti mukavote mukalembetse. Pali anthu ambiri amene akunena zambiri zakalembetsedwe. Iyayi musavutike ndi china chilichonse, pitani mukalembetse. Olembetsa akulembabe, pitani mukalembetse. Akafikanso kuno mwezi omwe uno, akafika kuno tonse tikalembetse mu unyinji wathu kuti tikavote timbwezeretsenso Chakwera pa mpando. Chifukwa tikakhala opanda mapepala ovotera, ngakhale tingachuluke bwanji sizimuthandiza Dr. Chakwera. Koma tikakalembetsa atilephera, ngakhale ataphatikizana zipani zingati satitha, chifukwa choti ife ndi chipani chachikulu. Bwana SG, ife misonkhano yathu tidzipanga kuno tikatsala. Zikomo kuti munandipatsako mwayi opereka moni nonse kawiri. Zikomo kwambiri olemekezeka a Brown Mpinganjira mowanyadira timangoti Honorable PJ. Zikomo pa nthawi ino